Kembali lagi bersama saya si tukang obat. Kali ini saya akan menjelaskan manfaat daun ciprukan untuk pengobatan. Daun ciprukan yang biasanya hanya dikenal sebagai tanaman kecil, ternyata menyimpan sangat banyak manfaat yang perlu untuk diketahui. Bagi yang ingin mengetahui apa saja khasiat yang dikandung oleh daun ciprukan, berikut ini merupakan 10 manfaat daun ciprukan untuk pengobatan. Yang pertama, dapat mengobati flu. Salah satu manfaat dari daun ciprukan karena khasiatnya yang dapat mengobati seseorang yang sedang terserang flu, cara pembuatan obatnya pun tidaklah sulit. Potong-potong daun ciprukan hingga menjadi beberapa bagian, kemudian rebus dengan air sampai mendidih. Minum air rebusannya hingga sembuh. 2. Obat radang tenggorokan. Tidak hanya dapat mengobati flu biasa, namun daun dapat menjadi obat untuk radang tenggorokan yang kerap kali menyerang anak-anak ataupun dewasa. Cukup dengan meminum air rebusan dari daun ciprukan ini untuk meredakan radang tenggorokan secara alami. 3. Mengobati pertusis. Daun ciprukan pun terbukti dapat menjadi obat bagi yang mengalami batuk rejan atau pertusis. Kandungan dalam daun ciprukan dapat meredakan batuk ini secara alami secara bertahap, namun tidak kembali lagi. Mengobati gondongan. Daun ciprukan juga memiliki manfaat untuk meredakan radang, hingga yang menyebabkan mengurangi nyeri seperti gondongan. Gondongan adalah kondisi di mana bagian kelenjar di bawah leher mengalami pembengkakan. Ketika mengalami gondongan akan terasa nyeri, kemudian secara alami dapat dikurangi dengan minum air rebusan dari daun ciprukan. Obat untuk bisulan. Sebagai anti radang yang sangat berkhasiat, daun ciprukan pun dapat digunakan untuk mengobati bisulan pada kulit. Caranya cukup mudah, yaitu dengan mengoleskan air rebusan daun ciprukan ke bisul yang sedang meradang. Pastikan tangan Anda dalam keadaan bersih. 6. Mempercepat pengeringan borok. Bagi yang penderita sakit borok pun dapat diatasi dengan daun ciprukan. Hanya dengan menumbuk daun ciprukan dengan halus, kemudian oleskan pada borok yang sedang meradang. Borok yang sedang dialami dapat semakin cepat mengering. Mengobati kencing manis. Manfaat lain yang dapat dirasakan dari daun ciprukan ialah karena khasiatnya yang dapat mengobati kencing manis. Penderita kencing manis hanya perlu meminum rebusan daun ciprukan secara rutin agar penyakit kencing manis dapat segera hilang. Untuk mendapatkan manfaat daun ciprukan ini, harus mengikuti saran penyajian untuk mendapatkan hasil yang maksimal. Konsultasikan hal tersebut dengan dokter untuk mendapatkan dosis yang tepat dan seimbang. Oke, baiklah, itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat bagi semuanya. Untuk informasi obat yang lainnya, silakan like, comment, and subscribe. Terima kasih.